kūpono ʻO ka milimili a pā Hale ka wā kūpono Kau hana mau nō ia ʻO ka milimili a pā Hala i ka wā kūpono ʻO ka milimili a pā Hala i ka wā kūpono E kala nō ʻoe a i aʻo mua ʻia ai Na ka ʻeleu mikimiki nāna e kalawe lilo Na ka ʻeleu mikimiki nāna e kalawe lilo ʻAʻole nō a he lua ʻAelike ahi me ʻoe a ma ka hoʻohemahema ʻAelike ahi me ʻoe a ma ka hoʻohemahema ʻAʻole nō a he lua ʻAelike ahi me ʻoe a ma ka hoʻohemahema ʻAelike ahi me ʻoe a ma ka hoʻohemahema Ka pae ka hilahila E wake up mai hoʻi ʻoe A laila a koe No ka mea ʻoe ka best A laila a koe No ka mea ʻoe ka best Ua ʻike maka nō ē I ka nani lua ʻole o ka lei hulu mamo I ka nani lua ʻole o ka lei hulu mamo Ua ʻike maka nō ē I ka nani lua ʻole o ka lei hulu mamo I ka nani lua ʻole o ka lei hulu mamo ʻO ka puana kau e hoʻolohe mai Na ka ʻeleu mikimiki nāna e kalawe lilo Na ka ʻeleu mikimiki nāna e kalawe lilo Na ka ʻeleu mikimiki nō e lawe lilo aku a aloha nui ʻoukou e koʻu mau hoa mikimiki ma ka nānā mai iā Mele ma ka Lihiwai ʻoiai mākou ko ʻŌiwi TV Ma ka lihiwai nei o Kaʻelepulu a i kēia lā e nui loa ana ka nanea me ka hauʻoli i ka lohe i kēia puʻukani Hawaiʻi o Keauhou nō hoʻi. Aloha kākou e nā kāne. Aloha, aloha kākou. Mahalo nui i kēia kipa ʻana mai a i mea hoʻomaka wale nō e noi ana wau iā ʻoukou e hoʻolauna iā ʻoukou iho. ʻO wau ka mua? Okay. Aloha, ʻo wau ʻo Nicholas Kealiʻi Lam, a no Haʻikū Heʻeia mai wau. A, a ʻo ia, ʻo Jonah. Aloha. Aloha kākou, ʻo wau ʻo Jonah Kahanuola Solatorio, a he kupa au no Kewalo Uka ma Oʻahu nei. Aloha mai kākou, ʻo Zachary Alakaʻi Lam koʻu inoa, no Haʻikū Heʻeia mai au. Aloha kākou. Okay. ʻOiai ua hoʻolauna ʻia ʻike kākou no hea, ʻike mākou no hea ʻoukou, e moʻolelo mai no ke ʻano i launa ai a pehea i hua mai ai kēia hui ʻo Keauhou. He moʻolelo lōʻihi loa kēlā. E hoʻopōkole mai, Zach. Oh, naʻu. Uh, ma ke kula ʻo Kamehameha. Uh, he mau hoa papa māua ʻo Jonah, a laila, I live with him. But ʻae, um, ma, ma ke kula o Kamehameha, uh, ua komo mākou i kekahi mau polokalamu like ʻole no nā mele, no nā, uh, nā, nā waiho, waiho aku, uh, nā mea no song contest hoʻi, mm -hmm, concert glee band, mm -hmm. uh, pēlā nō i, i, i holomua ʻia i kēia ʻano hoʻokani pila ʻana. Yeah. A laila, no ka inoa o ka hui, no ke aha? Ho, he moʻolelo lōʻihi. ʻOi loa aku ka lōʻihi o kēlā. Nick? Nick. Pehea wau e wehewehe ai? Okay, kekahi lā, hoʻokani ana ʻo Zach me Jonah, me ke, kekahi kanaka ʻē aʻe, um, ma Midkiff, ma kēlā hale waihona puke o Midkiff. Uh, ma kēlā waihona puke, aia kekahi waʻa i loko ma nā hakakau puke. A ʻo ka inoa o kēlā waʻa ʻo ia hoʻi ʻo Makani Hou Keauhou. No laila, na Hailama Farden i kapa aku i ka hui hīmeni i kēlā inoa, no kēlā waʻa ʻo Keauhou. Ah, nani, ʻaʻole wau i ʻike kēlā, ʻo ia koʻu hoa papa, ʻo Hailama. Um, okay, ka, walaʻau hou ana kākou no kēia ma hope, akā, ʻike pū wau, Hele ana wau i laila. Ma kēia hoʻokūkū Hōkū Hanohano aku nei, ua eo kekahi mau mea iā ʻoukou, a i ko, inā hoʻomaopopo pololei wau, ua lilo ʻoukou he moho no 11 hōkū, a ua eo nō he ʻeiwa. o ia 11. A ʻo ke kumu wale nō i loaʻa ʻole ai kēlā mau mea ʻelua koe, ua lilo he mo, ua lilo ʻoukou pākahi a pau he mau moho no ka Hōkū Hanohano haku mele. A ua hiki he hoʻokahi wale nō o ʻoukou ke lawe a lilo i kēlā i kēlā pō. No laila, ʻo ka pololei, ua lawe ʻoukou i nā mea a pau i noho moho ai. No laila, me ia manaʻo, um, e noi ana wau iā ʻoe, Zach, e walaʻau pōkole no kēia mea o ka haku mele ʻana, a laila e hoʻolauna ʻoe i kekahi mele a ʻoukou e hīmeni ana, a inā pololei nāu kēlā mele. ʻAe, ʻae, ʻae. Um, ʻo ka Pehea i haku mele. ulu ai kēia ʻike no ka haku mele? ʻO ka ʻike no ka haku mele, ʻo, he hana ia, a, a he, he mea ia, he kanaka paha ia, ʻo ka haku mele. Um, he hana ia e paʻa ai nā mea i ʻike ʻia, o nā mea i lohe ʻia, nā mea i, nā mea a pau, um, hoʻopaʻa ʻia ma ke mele. A laila, hīmeni a hīmeni hou, a hiki ke ʻike hou ʻia, hiki ke lohe hou ʻia. A pēlā nō paha ka haku mele ʻana. He, he moʻolelo lōʻihi kekahi. ʻOi hoʻi. Nani naʻe kēlā manaʻo. E. A me ia manaʻo, e hoʻolauna mai ʻoe i kekahi mele a ʻoukou e hīmeni ana. ʻAe, a he mele kēia, a no koʻu home hou, no, um, no māua ʻo Uʻi, a ma Māʻeliʻeli. A ua haku ʻia kēia mele no nā, he kihi paha, nā, nā, uh, nā mauna ʻehā ma laila e pōʻai ana, ʻo Māʻeliʻeli, ʻo Puʻuniki, ʻo ʻIolekaʻa, a ʻo Kilo Ke Ānuenue. A pēlā nō i triangulate ʻia ai, o quadrangulate ʻia ai ka, uh, ko kākou home, ko mākou home. Nani, e mele mai ke ʻoluʻolu. ʻAe. Hina i ka malama. Ke nānā nei ʻoukou iā Mele ma Kalihiwai e hoʻomalolo iki ana a he hoʻi mai koe. ʻAʻohe ʻulu e loaʻa i ka pōkole o ka lou. Mole ka puka lanakila i ka hoʻoulu kūpono ʻia. A ua hoʻomaka ko ʻako leo hoʻomākaukau ʻia ma ka Pūnana Leo nō. He Hawaiʻi au, ʻimi au i ka naʻauao. Pololei kēlā? ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. Ua poho nā peʻa a ke holo akula nā waʻa a puni ka honua. E pae aku ana i nā ʻāina like ʻole e launa aku ai me nā kānaka like ʻole. No ka ʻimi aukahi ʻana aku i ia ala e mālama like ai kākou i kēia honua e aloha nui ʻia. I also love the way they take us, those people from Hawaii. E kau pū mai ma kēia holo kūpaianaha ʻana aku nō ma Hōkūleʻa Kiko Se O Mu. He mau alakaʻi, kiaʻi, a poʻe loea ko kēlā me kēia lāhui a puni ka honua. Keu aku ma Hawaiʻi. A na kēia poʻe mākau Hawaiʻi e hoʻōla a hoʻopaʻa hou i ke kahua o ka ʻike i kēia au. No ka pono o nā hanauna e hiki mai ana. E nānā aku iā Nā Loea The Masters, he pūkaʻina hou ma ʻŌiwi TV, ke kānela kikohoʻe 326. Aloha hou mai e nā hoa me ka ʻohana o ʻŌiwi TV. Mahalo kēia hoʻi hou ʻana mai a ke nānā nei nō ʻoukou iā Mele ma Kalihiwai ma ʻŌiwi TV. Me kēia mau kāne nohea nō i ka maka o Keauhou i hōʻea mai nei ma ko lākou lole uliuli nani loa o kēia lā, a me ia manaʻo, makemake ana wau me ka haʻahaʻa loa i hiki o koʻu haʻahaʻa loa o koʻu naʻau, mamake ana wau e walaʻau no koʻu kula i aloha nui ʻia ʻo Kamehameha nō hoʻi. Um, e like me kā ʻoukou i uh, hoʻopuka ai uh, ma ka hoʻolauna ʻana, he mau uh, haumāna puka o ia kula e like nō hoʻi me aʻu, a walaʻau ana ma ka wā hoʻomalolo no ka mea nui nō paha ʻo Kamehameha ma ka hoʻōla, ka hoʻomau i kēia mea ʻo ka puola Hawaiʻi i loko o kēlā wā ʻōpio o, o nā haumāna kekahi, ʻaʻole paha hoihoi loa, akā ʻaʻohe koho ma kekahi ʻano. He aha kou manaʻo no kēlā e Jonah? A no laila, ua hoʻomaka au ma ke kula, ke kula o Kamehameha ma ka papa mālaaʻo, a no um, Nick lāua ʻo Zach, hoʻomaka ma ka papa ʻehā. A ma laila nō i ʻano uh, ulu ai ka ʻiʻini i loko o mākou no ka mele Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi a me um, ka ʻike Hawaiʻi kekahi. A He mau kumu maikaʻi ma laila i ʻano paipai nui iā mākou e hoʻomau ma kēia ala o ka mele Hawaiʻi. A nui ko mākou mahalo iā iā lākou a pau, nā kumu a pau ma laila. A yeah. Nani, you know, ʻo ia kaʻu, i loko o koʻu hoʻomakeʻaka hoʻohenehene ke ʻano nui ka mahalo i kēlā kula e like me kāu nā kumu, nā kānaka o laila e hōʻoia ana i ka welo mau ma kekahi ʻano o kēia mea ʻo ka puolo Hawaiʻi. No laila, aloha nui e ko Kamehameha. A me ia manaʻo e Jonah, noi ana wau iā ʻoe e hoʻolauna i kēia mele ʻoiai ʻike wau i kēia kumuhana a kākou e walaʻau nei e pili ana kēia mele i kēlā. No laila, e hoʻolauna a mele mai nō. Hiki nō. No laila, ua haku wau i nei mele ʻo Kahiko Ka Pālama no ke ahupuaʻa ʻo Kapālama kahi e noho ai ke kula o Kamehameha. A he mele aloha a hoʻohanohano kēia iā Kealiʻi Bernice Pauahi Bishop a me kana, kona hoʻoilina aloha no nā pua o Hawaiʻi nei. Eia nō ke mele ʻo Kahiko Ka Pālama. Kahiko ka pālama i ke aloha, ke aloha nui ia e hoʻoheno mau ai. Kahiko. hoʻoheno mau ai. He hoʻoheno nō ʻoe e ka lau niu makani a he olu o ke ahiahi. Ua ʻoe ka uka na pua kamalei Ua milia ka ʻimi naʻauao. Mahalo ʻia ʻoe e ke aliʻi wahine, e Pauahi lani i ka hanohano. Haʻina ka puana ua lohe ʻia, Kāhiko ka palama i ke aloha. Haʻina ka puana ua lohe ʻia, Kāhiko ka palama i ke aloha. A no laila, ʻo kēia mele e hīmeni ʻia ana, ʻo ia hoʻi ʻo Aloha Maunalua. A he mele ia i haku ʻia no ka hoʻomanaʻo ʻana i kekahi lā nani loa ma Maunalua ma kēia mokupuni nei ʻo Oʻahu. No laila, eia mai nō ʻo Aloha Maunalua. Aloha Maunalua i ke kai pākī I ka malu o ka lau naupaka. Aloha Maunalua i ke kai pākī I ka malu o ka lau naupaka. Alawa nā maka i uka o Kalama, Kahi kōnani maila i ke ao ʻōpua. Huli aku ke alo iā Kawaihoa, Kai heʻe nalu nō ia e leʻa ai kanaka. Ma ʻō aku o ke kaha o Maunalua, Leʻahi ka ulana i nā malihini. Haʻina ʻia mai ana ka puana, Aloha Maunalua i ke kai pākī. Haʻina ʻia mai ana ka puana, Aloha Maunalua i ke kai pākī. E hoʻomaha iki ana mākou, akā mai hopohopo, he mau mele nahenahe koe me Keauhou ma hope pono o kēia hoʻomalolo iki. Ma mua ke kahua, ma hope ke kūkulu. Pono he kahua paʻa ma mua o ke kū mai o ka hale. ʻO ko Hulilau kahua paʻa, ʻo ka Pūnana Leo nō ia. A no ka manawa lōʻihi kamaʻilio mākou a laila. ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. Aloha mai e nā mamo a Hāloa mai kekahi ʻaoʻao a i kekahi ʻaoʻao aku o kēia pae ʻāina. Eia mākou nā hoa o ka leo ʻōiwi, e launa mai nō i kēia hāʻulelau ma ʻŌiwi TV nei. Um, what did she just say? Stick around, you'll find out. Pumbaile. Ka Leo ʻŌiwi, a new Hawaiian language learning series now on ʻŌiwi TV, digital channel 326 and online at oiwi.tv. Ke holo nei he 40 makahiki o kona hoʻāno kupuna, hoʻōla mauli ola ma o ka hoʻāla i ke kilo hōkū, ka hoʻoikaika pilina kanaka, ke kahukahu makakau mālama ʻāina. A eia ke hoʻoulu nei i aukahi mālama honua. ʻĀina! ʻĀina! I'm inspired by its global mission. E komo a holo pū mai nō ma Hōkūleʻa Kiko Seomu. Aloha hou mai kākou, eia nō mākou ko ʻŌiwi TV ma Mele ma Kalihiwai me kēia mau kāne o ke au hou, aloha hou mai kākou. Aloha nō. You know, ua mamake wau e walaʻau no ka inoa, ʻoiai ua wehewehe ʻano moʻolelo mai ʻoukou no ke ʻano, ke kumu i hua mai ai ia inoa, Akā, ma kekahi ʻano, he hoihoi iaʻu ka noʻonoʻo i ka manaʻo o kēlā huaʻōlelo a me ka noho ma ka ʻaoʻao nānā iā ʻoukou hoʻolohe i ke ʻano o nā mele kēlā kaila o ʻoukou ma kekahi ʻano he mea ʻano kahiko. Ke noʻonoʻo wau iā ʻoukou, ko ʻoukou pae makahiki, um, No laila, e, e walaʻau mai paha ʻoukou ʻo ʻoe, Zach, no kēlā, pehea ʻoukou i uh, hoʻoholo ai paha i ka, ke kūpaʻa ma ka hīmeni a me ka haku i kēia ʻano mele ma kēia kaila ʻano kahiko ke ʻano? Uh, ua ʻano kahiko ke kaila ma kekahi ʻano, akā, ʻo ko mākou manaʻo no ia uh, huaʻōlelo ʻo hou, he, he new, eia naʻe he renew. So, ʻo ia kaʻu me, ma kēia, ma ka hīmeni ʻana i kēia mau mele, uh, ua, ua hou, ua new, eia naʻe, he, he mea i hana ʻia ma mua. Uh, a laila, hoʻo, hou, hoʻo-new ʻia, you know, hou ʻia. Is that, pēlā? Hiki nō. Hiki nō no kēia ʻano wehewehe ʻana. Ua mōakāka ka manaʻo iaʻu. Mahalo. Ua, pēlā nō paha uh, ka, ka hīmeni ʻana. Uh, he, he mea ia um, e hāpai ai, e, e ʻauamo ai. ʻO ia hoʻi kēlā kuleana. Um, a ua loaʻa paha kekahi mau uh, kumu a i ʻole kekahi mau kānaka a ʻoukou e, e noʻonoʻo ana a i ʻole e nānā ana he mau kumu hoʻohālike paha Um, no ʻoukou ma ke ʻano he um, hīmeni, he hoʻokani Hawaiʻi? ʻAe. ʻO wai? Nick, iā ʻoe. ʻO, ʻo, ʻo kaʻu kumu hula ʻo Robert Cazimero, ʻo ia kekahi meʻe o koʻu ola. ʻAʻole pili wale nō i ka, i ke mele ʻana, eia naʻe, ʻo koʻu ola holoʻokoʻa. Uh, Jonah? Um, ʻo kaʻu kumu, ʻO Kumu Keawe Lopez a me no mākou ʻo Les Sabalos, no laila. ʻAe, mākou i kolu. Yeah. A me nā kumu ʻē aʻe ma Kawaihuelani, nui koʻu aloha iā lākou. Ia hoʻi. ʻAe, a, a me kekahi mau puʻukani a kaulana loa, a Nina Keliʻiwahamana, a Mahiʻai Beamer, Oh, yeah. a nā, nā puʻukani pili nō, pili mau i ka puʻuwai. So, uh, he mele kēia e, e uh, hoʻohanohano ana i ka ʻohana Beamer. Um, a me, he leo aloha paha ia uh, iā ʻoe e Aunty uh, Gay, uh, me, me Uncle Mahi kekahi. ʻO ia, e mele mai nō. E. Nani wale hale huki ku ome e ku nei. Mai ka ulana o ia uka i ka uluwehi o Halehuki i ia home kau i ka ʻohu home hoʻokipa i nā malihini. I laila au hoʻohihi i ka nani o ia home nani wale Halehuki kuʻu home. E kū nei i ka ʻoē neʻe mai a ka wai o Wailuku i ia home i pili ia me ka nani o ka bougainvillea pumehana. Kū ʻole i ke aloha. Oh, mahalo a nui. A me kēia ko mākou leo aloha kekahi ko ʻŌiwi TV iā ʻoukou e ka ʻohana Beamer i kēia lā. Mahalo nui iā ʻoukou i kēlā mele. A i kēia manawa, hoʻi hou ana wau i kēlā kumuhana no nā, kēlā hōkū hanohano i lilo ai ʻoukou ʻekolu he mau moho no ka hōkū hanohano no ka haku mele. A ʻoiai ua pono e lilo kēlā mea hōkū i kekahi o ʻoukou, ʻike wau, nāu nō ia, nāu kēlā i lawe a lilo, a noi wale ana wau iā ʻoe e walaʻau no kēlā mele, ka manaʻo o kēlā, a laila mele mai ʻoukou. A ua haʻi mua paha wau i kēia moʻolelo. Ma mua, ua manaʻo wau noho mākou ka ʻohana ma Kaneʻohe, a ʻaʻole paha i koʻu ʻike ʻana i ka i ka ʻāina, ma ka ma ka palapala ʻāina, ʻeā. A ʻike, ma Heʻeia nō e noho ai. A a ma ma loko o Heʻeia he he ʻili paha, ʻaʻole he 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 awāwa nō hoʻi, a ʻo Haʻikū. A a ma laila nō e e i noho ai mākou, ka ʻohana. A a no laila, ʻaʻole i Laha loa kēia inoa ʻo Haʻikū. Haʻikū, manaʻo mākou, manaʻo kākou paha ma Maui, he Haʻikū ko laila, ʻeā. A he Haʻikū ko Heʻeia. Um, a he wahi ia i ʻano hoʻohanohano ana, hoʻohanohano ʻia ana ma kēia mele. A ʻo Keahiakahoe ʻoe, ʻo ʻIolekaʻa ʻoe, ʻo nā wailele hoʻi, nā, nā ānuenue paha, um, aia nō ma ke mele. I hiki ke paʻa, a hiki ke lohe ʻia, hiki ke hīmeni hou ʻia, ʻike ʻia. ʻO ia, e mele mai nō. E. Hanohano Haʻikū ke ʻike aku i poli aʻe nā pali hāuliuli. Hanohano Haʻikū ke ʻike aku i poli aʻe nā pali hāuliuli. Huli aku nānā iā Keahiakahoe, Lei ana i ka ʻohu kahau i ka piko. Piʻo maila. Piʻo maila i luna ke ānuenue, ʻO a pili me nā wailele. ao iā uka. Ua noho tupala i laila ia ʻāina hānau poina ʻole. Ua noho tupala i laila ia ʻāina hānau poina ʻole. Hanohano haiku ke ike aku. Oh, ia. Ua hanohano maoli nō ʻo Haʻikū kēia manawa. Mahalo a nui iā ʻoukou e nā kāne o Keauhou no ka launa ʻana i kēia lā. A pēia hoʻi ko mākou manaʻo aloha, mahalo iā ʻoukou kekahi, nā hoa a me ka ʻohana o ʻŌiwi TV no ka nānā ʻana mai iā Mele ma ka Lihiwai, ʻoiai mākou ko ʻŌiwi TV ma ka lihiwai nei o Kaʻelepulu. A e like me ka mao, e nānā mai nō i kā mākou mau polokalamu a pau ma ʻŌiwi Kiko TV a me ke kanala kikohoʻe helu 36. Aloha.